กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม ต่อไปสวดมนต์ไหว้พระพร้อมกันเนอะ ศรัทธาญาติโยม พระสงฆ์ผู้ประพฤติปฏิบัติตาม สำรวมกายวาจาใจให้ตั้งมั่น ลำดับต่อไปนี้ จะได้เพิ่มพลังบุญแห่งใจ ให้เกิดขึ้นกับตัวของเรา ทุกอย่างอยู่ที่ใจของเรา ใจเราดี ใจเราเป็นใหญ่ ใจเราเป็นประธาน Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho svākkhāto yena bhagavatā dhammo supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi pacchimājanatānukampamānasā ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu amhākaṃ taṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. กราบ Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. กราบ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. กราบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Handa mayaṃ buddhābhigītiṃ karoma se. Buddhavārahantavaratādiguṇābhiyutto suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃ va sūro vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va buddho me sāmikissaro. Buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. กราบ Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. กราบ Handa mayaṃ dhammānussatinayañca karoma se. Svākkhāto bhagavatā sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Handa mayaṃ dhammābhigītiṃ karoma se. Svākkhātatādiguṇayogavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī, vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro. Dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. กราบ Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. กราบ Handa mayaṃ saṅghānussatinayañca karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se. Saddhammajo supaṭipattiguṇābhiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro. Saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. กราบ Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. กราบ สวดยกย่อคุณพระพุทธ พระธรรม พระสังฆเจ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สรรเสริญคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บารมีธรรมของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ที่เรียกว่าพระรัตนตรัยนะ พระรัตนตรัยนี้ไม่มีสิ่งใดในโลกที่จะเทียบคุณของพระรัตนตรัยได้ พระรัตนตรัยเปรียบเสมือนดวงแก้วอันประเสริฐ เมื่อบุคคลนำมาเคารพไหว้สักการะบูชาแล้ว ความเป็นสิริมงคล ความเจริญรุ่งเรือง โรคภัยไข้เจ็บ ยศถาบรรดามี ทรัพย์สินเงินทอง ก็จะหลั่งไหลเข้ามา ประดุจดั่งสายฝนที่ตกลงมาจากฟากฟ้านภาลัย ฉันใดก็ฉันนั้น ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรม สำรวมกายวาจาใจให้ตั้งมั่น มือขวาทับมือซ้าย อกผายไหล่ผึ่ง นั่งตัวตรงๆ หายใจเข้าพุท หายใจออกโท เป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ธัมมานุสติกรรมฐาน สังฆานุสติกรรมฐาน หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ Buddho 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 พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งแห่งเรา Dhammo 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 พระธรรมเป็นที่พึ่งแห่งเรา Saṅgho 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 พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา เริ่มปฏิบัติ หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ Buddho Buddho ช้าๆ หรือทำตามกำลังลมหายใจของเราที่มีอยู่ Buddho รู้ Dhammo รู้ Saṅgho รู้ Buddho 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 มีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก ทำร่างกายประดุจดังเสาเขื่อนเสาหลัก เป็นที่ผูกมัดของจิต อย่าปล่อยให้จิตไปตามกระแสอารมณ์ต่างๆ เมื่อจิตไปตามกระแสอารมณ์ ให้รีบละให้เร็วที่สุด Buddho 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 รู้ Dhammo รู้ Saṅgho รู้ หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ หายใจเข้าสั้นก็รู้ หายใจออกสั้นก็รู้ หายใจเข้ายาวก็รู้ หายใจออกยาวก็รู้ Buddho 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 ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน Buddho หายใจเข้า Buddho หายใจออก พุทก็รู้ โธก็รู้ อย่าปล่อยให้จิตของเรา ไปตามกระแสอารมณ์ ความโลภ ความโกรธ ความหลง ความฟุ้งซ่าน ความง่วงเหงาหาวนอน ความสงสัยลังเล ความคิดปรุงแต่งต่างๆ ตัดออกไปให้หมด เพราะสิ่งต่างๆ เหล่านี้ จะทำให้ใจเราทุกข์ ถ้าไม่อยากทุกข์ รีบละ ตัดทิ้งให้เร็วที่สุด Buddho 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 พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งแห่งเรา Dhammo พระธรรมเป็นที่พึ่งแห่งเรา Saṅgho พระสงฆ์เป็นที่พึ่งแห่งเรา Buddho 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 พระนิพพานอยู่ที่ลมหายใจของเรา ความสงบแห่งทุกข์ทั้งปวง อยู่ที่ลมหายใจเข้าออกของเรา ความสุขความทุกข์ อยู่ที่ลมหายใจของเรา ถ้าเราปรุงแต่ง ความทุกข์ย่อมเกิดขึ้น ถ้าเราตัดการปรุงแต่ง ความทุกข์ย่อมดับไป Buddho Buddho Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย Abyāpajjhā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม เอาละ จบการสวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิภาวนา ในค่ำนี้ของพระภิกษุสงฆ์สามเณรวัดหนองยาว อนุโมทนาบุญญาติโยมที่เข้ามารับชมทางเฟซบุ๊ก และขอส่งผลบุญนี้ไปให้กับศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ได้รับส่วนแห่งบุญที่พระภิกษุสงฆ์สามเณรวัดหนองยาวได้กระทำในค่ำคืนนี้ด้วย ขอให้มีความสุขกายสุขใจ คิดปรารถนาสิ่งใด ก็ให้สมดังกำมักกำผาถนา ตามบารมีธรรมของตน ธรรมสวัสดีเนอ เจริญพร